Les rencontres de la toponymie se sont déroulées hier soir à Cuttoli. On y a débattu notamment des moyens financiers à engager pour sauver les noms de lieux menacés d'oubli. Voyez le reportage en langue corse de Dominique Moret et Finia Hildenbrand. E custruzzioni pigliani a suprana nant'à i nostri lochi è a ghjenti dani di più u nomi di e custruzzioni piuttostu chè di manteni i nomi di i lochi chì esistiani dapoi sempri. L'associu I Me Loca, prisenti eri sera in Cuttuli à i scontri di a tupunimia, hè natu da a primura di salvà a manera antica di chjamà i lochi. St'andatura và in u sensu di ciò ch'hè fattu in Aiacciu, induve a cumuna hà passatu un accordu incù a federazione di u BTP. Tutti i residenzi, tutti i casi chì saranu custruiti in Aiacciu purtaranu u nomu di u locu induve sarà missu sta casa o stu casonu. I cumuni à fà sforzi sò parechji. A Cullittività Territuriali aiuta in soldi i merii chì anu firmatu a cartula di a lingua è chì facini un travagliu annant'à a signaletica. Quandu vo perdite u vostru locu, perdite ancu a vostra memoria è perdite ancu a vostra manera di campà è ciò chì vo site. Perchè hè impurtante di rimette i nomi di i lochi, quandu mettite i nomi di i lochi, mettite i vostri passi. Mette i so passi in u solcu di i vechji, hè ciò chì hà permessu di fà sta mostra, in calca nant'à i ricerchi fatti par indettu in Villanova, prima ci hè a racolta è dopu a sparghjera. Di l'eletti, d'impatrunissi di stu travagliu quì è di travaglià cù i paisani, ancu cù, cum'è n'emu vistu stasera, cù i maestri, cù i prufessori, in modu di ritrasmette tutti i nomi di lochi, ancu cù i cacciadori, diceremu tutti e ghjenti chì sò partenarii di a vita di a cumuna. I passiunati si ritruvaranu un antr'annu. Si tratta di scambià nant'à u sughjettu, ma soprattuttu d'ingustà a ghjenti è i pulitichi à fà ricerchi.